Tunia hi Korean drama thah Hi Bye Mama te thusim ini ngai pan diu ahi. Thusim ahung kipat hin Kang Hwa le Geun Sang hi loicha phatah ahi lhonin, amani hi medical student ahi lhone. Kang Hwa hi mithip behbuh, mi khalah behseh ahipon, aloipa Geun Sang hin party a che ding hin atem tai. Alangkhat a Yuri hi mi khalah ahipon, aloinu Hyun Jung hin party a pasal khat toh kimuto ding hin atem tan, amani jong party a chun aga che tai. Geun Sang in Kang Hwa chu party a apui tan, sunga Yuri ahin mudoh chun, aman jong hoi asa pai ngalin, adeicha pai ngal tai. Amani ahung kimuto lhonin, hiti chun ahung kihou lhonin, ahung kingaidoh lhon tai. Kum sot tah kingai jou lhon hin amani hi ahung kicheng lhone. Kang Hwa hi hospital khat na heart surgeon in apangin, Yuri hi ina um, nao avop jeh hin imacha na atong pon, Kang Hwa jong natongin achedoh tai. Nikhat nao anei ding kon hin bazar a aga chen, lampi apal gon ahile, pasal khat lampi apalna hin gari pa chun atol khelin, ahin tol paiyin, Yuri hi atat kha tan ahile, Yuri hi tol a alhun, anao vop ta chun alal lheh jengin, miho chun hospital a emergency in apo tauvin, surgery abol tauvin ahile, anao chu lahdoh lou thei ahilou jeh chun anao chu alahdoh peh tauvin, ahivang hin ama hi ahuhdoh jou tapouve. Achanu chu kum 5 ana lhing tan, amin Seo-woo ahin, nikhat akichepna hin koma khona tui chu abukha tan, ahin ama in imacha hepha louvin, hiche wire chu socket a aheng gon ahile, Yuri hin adal jalin, Yuri hi athi ni a patna alhagao hin achanu hi aumpi jinga avet jing ahi. Atham got vang chun atham kha thei pon. Anu that nu chun akhut chu asa lhah peh in, Yuri athi jou a hi ajipa hin ji thah aneija, ajinu min hi Min Jung ahi. Yuri jong chu ati aja valin, ama hin achanu hi huhdoh ding ati vanga, ama lhagao ahi jeh chun atham kha thei pon, alung anom mo lheh e. Misi le Min Jung in Seo-woo chu a school kaina aga thah jin, Yuri in jong anung hi ajui peh lhonin, ahoupi vang hin khat teni in la amu ji lhon poi. Bus ahunga chapang ho apohdoh phat nule Yuri hi achanu chu bye abolin akipah lheh jengin, nupi ho loi chun Min Jung hi akihoupi uvin, a group a va chun hung jauvin tin atem uvin ahile Min Jung hi anom pon. Nupi thum ho loi hin aseise uvin, akihounau chu Yuri in angaijin, don la donbut thei pon, nopmo asa lheh jenge. Min Jung aseiset u chu aloinu hin ajahdoh phat hin ama jong hi alunghangin nupi ho thum chu abolchah tai. Kang Hwa hin patient khat aven, ama hi surgeon ahi vang hin surgery hi ana bol talou jeh hin midang koma surgery na kibol angai ding ahi atin, aman jong a senior doctor pa ding chun refer abol tai. Kang Hwa a test result hi aloipa in aven ahile, depression jong anei hi ahin hedoh in, Kang Hwa koma agachen. Surgery abol ngam lou thu chu akihoulim lhonin ahile, chipen hin akichat pen pau, Doctor Jang chu agalut in, Kang Hwa koma vel thum jen akikou a, ibola nahung lou ham atin, Kang Hwa in, patient kahou vala kahin mo dalhah thei lou ahi tin akilep in, ahivangin Doctor Jang in, outpatient ho bou na jen jen jingin, doctor dang ho boitah in asun ajana surgery abol u nahet lou ham? Surgery nabol nom lou le mun danga clinic kihon in tin ahousen in, Kang Hwa in kanop lou jeh ahipon, ijemtin kabol pet in kakhut hung kithing le boi ding hi chu me ati tan. A test result chu aloipa hin doctor pa chu avetsah in, aman jong aven ahile, ipi ipi ham a disorder anei jeh chun amo lunghan jeng tai. Kang Hwa jong a duty kikhen hin kipah tah in a in lam ajon tai. Na achanu hin achangseh in TV aven, Min Jung hin boitah in an ahon in ahile, Kang Hwa hi agalhung in, Yuri jong a in uva chun aum den tan, Kang Hwa chu ahoupi vang hin khat pan la amu pon, ama hin ipi ipi ham aseijin, adon lou phat hin achanu chu aga kicheppi in la asah khompi tai. An aneh pet u hin Yuri in ajipa le achanu an neh chu ave ve in, achanu hin an asuthang in ahile, apa hin aphoh in, achanu jong chu thipbeh chan aum in, Yuri in kum 5 bou hin nalai a achanga ipi akibol thei ding ham tin alunghang in, ama jong pam langa ahung pot in, aphun pum chun lam ahin jot in, gari khat ahung phat hin ama jong alhei lut jel tan, mun khat a chun athipbeh cha in atou tai. Pilsung kiti gollhang khat hi ana thi in, ankute hin akigona vam aga koidoh tauve. Ama hi mun khat a touvin akap kap in ahile, asunga lhagao dang ho chu aga cheuvin ahile, ama hi akichan ajam in, adang ho jong hi athisa lhagao ngen chang ahiuve. Chupet hin Saman nu jong chu aga che in, ama hi mihem ahin, Saman ahi jeh a hi khat ho hi amu thei ahi. Alah uva tehsepu khat hi alhagao hi vana dingin ana kaltou tan, ama jong amang tan, Saman nu in, "Nangho jong nikhat le hitia khu nache tou ding u ahi," atin, Yuri hi guhthim chan aga che in ahile Saman nu in anung a pat in ahin man in, Yuri in, "Neilha in, jamang pong kate," atin, ama jong gangchel in abom sunga chun alut jal tan. Saman nu hin lhagao ho control theina bell khat anei jin, abell a chun akoudoh kit in, Yuri jong hin, "Ibola hitia neibol ham?" tin alunghang jah jah in Saman nu chu akinelpi jeng tan, lhagao dang ho jong chun Yuri thusei chu adih e tin apanpi uve. Akhat ho loi jong hi a insung uva boina nei ngan chang, agavil nom ngan chang ahiuvin, Yuri in aban seipeh in, chomkhat jouvin amaho loi jong chu achedoh gam tauve. Saman nu in Yuri koma, "Ibola lhagao a um nalai nahim, achunga ibola che theilou nahim, najipa lah aji nei tan, ipi nalunggimna um ham? Nachanu koma naum nom kahet lou nahisah ham?" atin, Yuri in, "Kacha hi chu la kaum nom ngei hih ding ham?" atin, gangchel in abom a chun alheilut jal kit tan, Saman nu in, "Nachanu hi umpipi tahih in katia, vel jat kaseipeh ding nahitam?" atin, ama jong hi alungkham kei je. Jingkah hin Yuri a imut chimset phat hin ama jong ahung potdoh kit tai. Kanghwa duty a dingin akigong in, kah kah le hin ama hin Yuri hi ageldoh jin nommo asa lheh jie. Yuri athi nikho anniversary ni hin ankuten jong temple a hin agache uvin, neh ding ho achoi uvin, Saman nu jong hi ana um pet ahi. Ankute neh thei choi chu Yuri hin ane loi loi jeng tan. A inkute jong chomkhat pi atao jou chai phat u hin, amaho jong kile ding ati tauvin, Yuri jong athil neh ava behseh toh lah kijam jeng tan. Apa hin Yuri lim aven akap kap jenge. Yuri in, "Ibola kap kap jeng nahim?" ati vang hin apan la jahpeh pon, anu hin, "Ipi chu chubanga nopmo nasa a kap kap jeng nahi ham?" tin ajipa koma chun aseijin, "Hungin, ina che taute, kap kap hih in," tin alhem tan. Yuri in anu umchan chu aven nommo asa lheh e. Anu jong washroom a agalut pet hin, ajipa le achanu mulou kah hin ama jong hakap in agakap tan. Anu umchan chu Yuri in aven ahile ama jong hi alhisoh jengin, anu hi akilungletsah kei vanga hi asung langa ana thoh lal tan ahi. Pam langa ajipa le achanun ana ngah in ama jong apotdoh in, ache tauvin ahile Yuri in anung u chu ajuipeh tan. Kanghwa in jithah anei thu chu akihoulim uvin, Yuri in hele kipah ding ahi atiuvin. Anaonu hin anu koma, "Kanghwa hi olbol jep in, ka unu athi ni anniversary hi chu me," atin ahile, anu hin, "Kanghwa khu eiho insung mi ahitapon. Hinkho nomtah manga ibola laimun a hung ding ham?" atin, amaho jong ana che tauve. Yuri in jong a inkute kihouna chu angaijin, ama jong thipbeh in amo din dan tai. Kanghwa hin patient bouseh hi ave jin, avet chai phat le bu ne in nomtah in ache jin, aloiho koma chun ahoulim in atot jin, aloiho chu anuisah sah jie. Yuri achanu school a chun agache in ahile, Saman nu hin ahin mu phat hin abell a chun ahin man in thingphung a chun akhai jin. Mi ni ana matsa teni chu che lhon tan tin alhadoh tan. Yuri in, "Neigel khoh ten ham kati le ibola hitia hi neibol ham?" atin. Saman nun, "Chapang nu koma um hih in kati neilou ham, nacha hijongle akoma naum lou ding ahi," atin. Ama hi apao pao vanga hi midang in koiman amu theilou jeh chun, Min Jung in amun ahile lungdong tah in ading dan in ave in, Yuri in, "Nabel um hih le imacha hipon nate," atin. Saman nun, "Nangnu hi kathusei nangai mong mong poi," atin, aumchan chu nupi ho hin ave den tauvin. Aman jong sei ding ahet lou man chun Min Jung koma, "Lhagao phalou khat nin najui lele uvin nadalha pouve. Hijeh chun hiche lekha hi kikoi le chun nahin jui talou ding u ahi," atin, aman jong sum athum in, chapang nu hin Saman nu chu aga khoi jin ahile, Saman nu jong hin anuisat in amitha chu avet ahile, chapang nu hin lhagao amu thei chu ahetan alungdong kei je. Kang Hwa hi achanu birthday nikho jong hin in a kile louvin hospital a chun aum den in ahile, aloipa hi aga che in, in a che tan, nachanun nana nga ding hi chu me atin. Aloi ho khat hin ICU a seizure nei khat aume tin ahung kou doh tai. Min Jung in chapang nu koma, napa hung kile vah le kilom pon, cake ineh ding hitam, ahilouleh chomkhat inga ding ham atin. Achanun jong henge chomkhat nga hite ati tan. Aumchan chu Yuri in ave in nommo asa lheh in, amahon jong angah ngah tauvin ahile pung 10 makhai ahitan ahung naipon, achanu jong hi ana imu tan, Yuri akoma atouvin pung avet kit na hile la pung 2 makhai ahi kit tan. Chujou hin Kang Hwa hi in ahung lhung tan, achanu birthday lukhuh chu alan, a room a hin aga koipeh in, aman jong achanu a imu lai chu amai chu ajutpeh in, aumchan chu Yuri in ave in ahile nommo asa lheh in, Kang Hwa jong chomkhat achanu koma chun atouvin, chujouvin ama jong a room a pat in achedoh tai. Achanu birthday phatah a apa umlou a akiman theilou hi nommo asan, achanu chu birthday wish abol e. Ama jong achanu room a tol a chun ana imu den tan, jingkah ahung tho tho hin, a room sung uva lhagao dang khat aume ti ahet phat in ahung potdoh in, gangtah in hung potdoh in, na umna kahe e atin, penthouse lang chu ave in, hung potdoh in atin ahile, pasal khat lhagao hi ahung potdoh in, Yuri in, chulai insunga hung lut hin kati pehpeh hilou ham, ibola nahung ham atin, pasalpa hin, chena ding mun kaneipoi atin, Yuri in, chulai hi kachanu mun ahi, nang um theipon nate atin ahile khatpa hin, ka inkote umna jong kahe tapoi atin, Yuri hi alunghangin, hijongle laiya na um theilou ding ahi atin, pasalpa hin, nang jong na um ahile nachanu energy hi nasuhkang cheh cheh ding ahi, nang hi mihem dan a kigel nahi ham atin, Yuri jong ahung kigeldoh in, ipi kasei e atin ahile khatpa hin, nang lhagao hi amat jong himai thei ahitai, nachanu hin eimu thei u ahi atin, ama jong gangtah in in a pat chun ajamdoh tan. Achanun hitia mithi lhagao amu thei ding hi ama hin atahsan mong mong poi. Achanu ahung kitho, ahung phei in ahile, Yuri adin jeh chun amu thei jeh hin aman jong kitat khante tin apel tan ahile, chua kona chu Yuri in achanu hin amu thei e ti hi ahedoh tan. Aman jong achanu hi akouvin ahile, ahin houvin, amu thei mong mong e ti hi ahetdoh phat hin alungdong keijin, alungdon man chun Saman nu koma chun agachen, kachanu in hitia lhagao amu thei hi kei jeh hi chun nai ma jouse kei mo ahi atin ahile, Saman nu in, chapang ho hi a energy u hat jep ji lou ahi atin, Yuri in apena patna kaumpi jeh a jong himai thei, ibola nei seipeh lou ham atin ahile, Saman nu in, ken jong tunaicha chu kahet bep ahin, akom a neiya um hih in tia kaseipeh pehpeh nahi lou ham atin ahile, Yuri in, ima jouse hi kei mo jeh ahi, kei jeh a kachanun hitia hi amu ahitai, kachanu hi ipi kalo ding hitam atin lungdong tah in adong e. Yuri a school kaina akichep pet hin chapang lhagao khat hin agakouvin ahile, aman jong amu thei ahi jeh chun anung chu adel jel tai. Saman nu in chapang ahi nalai jeh hin mihem tahtah le mi lhagao ahi ti hi ahetkhen nailou ding ahin, boina lentah jong ahin to thei ahi atipeh tai. Ojate hin Seowoo hi aholmo tauvin, ahol lele pet u hin, Yuri in agatoh khan ahile, ahet phat in gangchal in alhailut in, oja ho hin muntin ahol vang u hin amu tapouvin, Yuri jong chu alung agim lheh jeng tai. Chuphat in ama jong class dang lah ho chu agave lele in ahile agamu kit pon. Aman jong muntin ahol vang hin achanu hi amudoh tapon ahile, alunggim man in ache phei ahile, room khat na mi khat lhai phei amu in avet ahile, hiche chapang lhagao chu ahin mudoh tan. Kitchen langa chun alhailut jel in, asung chu agavet ahile, freezer sunga achanu khohelou a ana um chu agamudoh tan. Adap jeh hin Seowoo hin kho ana hetapon, Yuri in chulai a hin aume tia apenpen vang hin koimachan la ajahpeh pon. Aman jong mi akou vang hin la koimacha hin ahetpeh poi. Anung che kit in achanu chu amin a akouvin atham got vang hin atham kha thei pon. Apona lheh jengin ama jong akap kap in ahile, achanu hin ajah thei ahi jeh chun akenga olchan freezer kot chu achon hongin, chupet hin oja ho khat hin ahin muchet tan. Gangchal in agalhailut in freezer sung chu avet ahile ahin mudoh tai. Amahon jong Seowoo hi hospital a ding hin ahin podoh tauvin, amai a hin ambulance in ana ngah in ambulance sunga chun ahenglut tauve. Ganghwa teni nupan ahet lhon phat in adallut jel lhon tan. Gangchal in achanu mai chu atham lele in, ama jong hi alunggim lheh jeng tan. Heartbeat ho jong chu ave in, Yuri in Seowoo hi pha ding hinam tin ahoupipi vang hin khatpan la ajahpeh pon. Ganghwa in ipi bola ama hi achangseh a freezer sunga chu galut ahidem atin ojapi khat hin, chapang ho koimachan kitchen umna ahepouvin, ama hin ipi ti ahetna galut ahidem kahepoi atin, Ganghwan jong imacha asei tapon achanu chu pon asil phatpeh in, Minjung jong chu alung agim lheh jenge. Langkhat na oja te ho jong chu akiphalam thei lheh jeng uvin. Yuri jong chu alunggim toh ahile akap kap jengin, ama hin ama jeh a achanu hin chuho hi amu thei a anung ajui ahi tin, ama le ama hi oimo akichan in akap kap jeng tai. Saman nu hi aumna Yuri thusei chu ageldoh e, Yuri in kachanu hi dalhang kating chemang leng, ama hin lhagao ho hi amu thei talou ding ham atin ahile, Saman nu hin chujong chu kaha hetpoi atin, Yuri in akhoh le chunglanga che touving kating, gatao tho jeng tang kati, avelin peng kit hih jongleng khoh kasa tapoi. Kachanu hi ache thei chan mu in kate kati a kaumpi ahi atin, athi a achanu neo laiya pat a hi ana umpipi a, dalhah ding ati vang hin ahom tho lheh jengin, aban abanin atou thei, ache thei gei hin ahin umpi tan ahile adalha jou tapon, kum 5 chan ahi gei hin aumpipi jeng tai. Ama jong lungnom mo tah hin bazar a chun avah lele in, nucha khat kipah tah a kikoi to a aum lhon chu amu in ahile, ama jong hin kachanu toh hitin um leng tin athang ase in, chipet hin phut lou helou in buh ahung khi in, buh chu atham got ahile la, abuh chu akhut a kitang den thei pon. Mi ho umchan chu ave in ahile, ama jong hi athang ase lheh jengin, ibola kei hitia um theilou kahim tin akap in, ama jong lampi laitah a chun atouvin akap den tan. Van chunglang chu aven, ibola kei mi umchan tabanga um theilou kahim. Ibola kachanu hi katham khah theilou a. Nang ipi a kigel a, kachunga hi ipi right nanei a, hitia hi neibol ham atin Pathen chu asamsen akap kap jeng tan. Hiche akah gin chu avui kikoina jong chu akithong liuve. Ama hitia lungthim nommo tah a akah pet hin phut lou helouvin, kol aphen, van agingin, go ahung ju tan. Saman nu ataona man pet hin ahen alung adong keije. Yuri in ibola leiset a kaum den theilou ham atin akiphin phin tai. Jingkah hin anu le apa metcho ahung kile lhon hin, Seowoo le anu hi ahung pheichat lhon in ahile, anu jong hi ache pei jin, apa vang hi akinung hei jin, atunu khat hina jal chun alungsen aveve jengin, ajinun akou phat in ache tan, Yuri in apa umchan chu ave in aponna lheh jenge. In alhung lhon tan apa jong hi hamlou in thipbeh in aum tan. Anaonu hin kapa hi ipi hung ti kit hitam atin ahile anu hin alungneo behseh jeh a huti ahi atin apa hin, nangin bol tange tia nalunga nagel nabol thei vanga, kei hitia chu kaum theilou hi chu me. Kachanu le katunu hi kangai ahin, kihetmosah tah um jong hi thil hahsa ahi atin a room a akilut tan. Naonu hin ahepei in kapa hin Seowoo ahin mu kit hitam. Chijeh a chu chilai a kona kichun taute, namu lhon nalou dinga kati le nanop lhon lou hi chu me atin anu hin, na room a kilut tan, kathilbol ding neisuboi e atin. Achanu alut phat hin ama jong hi akigelgel in nopmo asa lheh e. Aneo a pat a hi atunu hi akihetsah lhon lou ahi ajeh chu, injo khat le anu thah nom min jong hin nopmo sa khante tia agel lhon ahi. Nikhat Christmas kon hin bazar a hin mi atam lheh jengin, cheva hin Seowoo te inko jong agavah lele uve. Yuri in gal a pat in ajipa le achanu umchan chu agal vetvet in khat ho jong kipah tah in ahung phei uvin ahile, akipelto chet u hin Kang Hwa hin amu tabangin lungdong tah hin ave in ahile, Yuri jong chu alungdong kei jin, Kang Hwa hin ahin nung vetpeh kit in ahile, Yuri hin ahilouleh eimu thei ahi ngap deh o tin alungdong kei jin, chipet hin buh ahung khi pen chu asongkhol a aum den chu amu tan, pasal khat jong hin ahin tat kha tan ahile, nidanga ana to ngailou khat ato khah jeh hin alung adongin akihei lele e. Tunia episode 1 isei u hichan hin ana chai taute.